CEM ronghang asupo sengdon ronghang kuti hini sosiatang kapen namdum den. Sarupatharara tobar keme kachelengdun longji aphan kopai avedet khangjang lopusi rat kaningri. Local candidate kali belong te cerap tu dekte. Nili balong kido ketir thep abang puwa phansi BJP asong pen MSC ticket pi ponrek nangji pusi nili barat kehang. Kardom pini prime time berta long pen nili sangpi marvelous rong pharpi nonarju ikha berta angton pen. Abarim UPDS asong kejalin pon inut bahini atum Dipu Civil Hospital kedam matawar chetogalong kedo abarim UPDS Welfare Society asahem kotha narkep alongli joy pen CEM ronghang asopo sengdon ronghang aphan jor chong hudet pusi abarim UPDS claim bang atum pen piniaru niphai krisir kebani District Press Club of Karbi Anglong asahem along pherang ke amai long pen pangdak pon. Hem isi pulote ajada lam sitame ke patu ave joy pensai ke claim ave ajada sai le claim sitame chingki chingbai pensi claim pontiti sitame nonapor pirthe chikirla tanglo tangka joyne methanga hemamunit pensi hutur nangman kaching hon kaching jinso apor ave lapen joy pen sai langno ke claim pen ipamang hu prongtado lason thak si abarim UPDS asong penta nonapor lasonalam nangklang tanglo kedam tang apor hut UPDS claim bom hut pensi bang solong le railo rada ke sungmate hiloving adim pen dipurong supialong ke sokachela ke bang pen chenglok prek jam asai ke claim hut ke bang pen ke sanga bo ha dim pusi hik pon pen pinangan rada tum ke jogwanta long pon lo lapen long le pata long sitami Karbi National Trust pusi amen tokpon lo bonta nona bangke UPDS kecari pon inut bahini atu lapuson Karbi arar along le kacho jor kanghu along ke nilitum chikroy dun thekthi nilitum chedon thekthi athema labasa long leke nam ke lake inut bahini komaine akhi gale lake Karbi along arar akhi lasila solong leke bangke nilitum pota amatame Karbi National Trust pusi nilitum amen bibi lasila ke UPDS det chota kali Karbi akhai bade Karbi along arar thanan sitambe Ladak nilid ni hang pen kewang sehingga celang pen danglok official kam kewang pen danglok sitabe ladak kisang itu laso abuja nota dolo lapen asose ki pije bangse ni dua planning bang domo athe labang solong leke UPDS lapen Bharat Sarkarang bong lamdon chetok pen api UPDS along claim bang phatum doan chirung cherek pensi bang so hemtame parjapon lo lasi along leke jorvek abang phatum lapen ke namdun bek abang phatum ta lapuson chini lorpen ke claim ke chokche pusi jongpon bangso sailong ke jorvek abang phatum amen lake long sodar senar bamon timu harvish ronghang mohon be elvin ronghang hengdom teron harlong teron lapen penangan amen klangpon lo bangso long MP Horen Singh beta kacherap dun do puta nang pachini dun Jorel Adam ke ini per kota long 35 lakh yang mana bang kalau 35 pulau mana bang 25 pulau kita agent ni bang ke 35 lobon tapi nalong ni bang already seller la bang ke sini kamil hai ini bayar mana hala kota long diklan dah lapen along lekin amdun abang phulake CEM Dr. Tuliram ronghang asopo sengdon ronghang tu kotha isipen lak thongkep rap hopen namdun kado kawe kotha nerke balong leta namdun dedlo puta nang pachini dun asopo amen hidolo singdon lama la banyak pun dulu ini dah pandang ini dah sudah along le bang already jorel Adam ke ini per kota long 35 lakh yang mana bang kalau 35 pulau mana bang 25 pulau kita agent ni bang ke 35 lobon tapi nalong ni bang already seller la bang ke sini kamil hai ini bayar mana hala kota long diklan dah News Report Karbi Anglong Live
Lakha ing koirahini Sarupathar MSC constituency arloalong elong anat towarta keme kaveda jok ajoner lota langbung ing hana towar pensi kedam kewang kacheleng nang bomlang bang sojok hadagara datum kemat hakisung judun edat lopusi birta riponlong Karbi Anglong Autonomous Council kedam tang pharo krisir kebra phokebra isian kan pen nang sengde dapi pining an ke troksi kebra isian arta nang pleng tanglo Langdam pulote inudamuni dakayan ke chok tanglo Sita Sarupathara datum akopai sikelang nolone mate aphongtin kachotoidun abang phua tumtong ke chok che delone mate ke thek the delone iksip atowar kacheleng dun longji aphan piniar nianta akopai amasi aveded lopusi hadagara datum ningri rinti Ramanagar pen Japra langso dagato warke UPDS atu Lamdon MOS ka chetoga hut along amen ke dowek atwar lo apen sarkar penta chedon dunsi sika kuti ing koi sosia tangka panongsi pajirpon lo sita MOS ta ajirding thupik an lo lapen ke panong atangka ta ik thuet an lo sita piniar nianta RJ road atwar chunche dadlo jongdam sinang isi masap sovet MOS RJ Road atwar penle pachun thekte atangka nang hodai kok aphida claim thekte lipute halat hedung ason ke kupusi kapachun unjilang lase piniarni hemprek ke hangasonta chunche de loputa pachini thu lahai kado kawe langdam et pen pangbar dampulote gokajan LE angkang arloan ke kepap hidunai kaching thur thenai kiduk ke lak ke omnai sakuri kelong dunde nai Toklang kepap hidunai beha bepar kang ardunai ang bongpen lakha ing koirahini Sarupathar MSC constituency ta isilo lasin nona prangki wangji Karbi Anglong Autonomous Council MSC kilik alongke komatma constituency arloa radaphat kaching honai kaike kiduklum kepaching thurji aphan ke claim rock rat pen chingki phun kaike rongara daki sungahut karjapluk abang aphan si cherap chetu dunang kok poputa pinang cherok tok arada tumpen ningje Bukajan pen Ananterang Karbi Anglong live Lakha ing koira phot nilip MSC constituency arlo riso nimso asong atum marjong club along pherangke amai ing niponsi non ke wangji Karbi Anglong Autonomous Council akilik along ke nilip arlo kedo kithir thep abang phua phansi BJP asong pen MSC ticket nang pekpi ponangji pusi Dr. Ranghang aphan kehang Nili balong okeng jang asong atum airset room set pen kachesong pedopon athe nili balong kedo thir thip abang phua phansi MSC ticket pipon bek nangji nili baki sungke nili balong kedo ke thaga bangsi chini chota potsi nili balong kedo thir thip abang phua phansi nang pipi ponangji jongsi ang tan benamone Dr. Mongwerong piaphat pirong pulote nilip ke chak thek the pusi okeng jang asong pen pherangkia mai pen pangdak pon Local candidate kali belong te cerap tu dekhe. We want local candidate. We want. Mongwerong pi alang li phansi nili balong pen. BJP party pen ke pathurji pu hala swadim long nili tum ke mentune ani pen ta nili tum che kroidun thekhe athe pipor ma belong te ladak nilip along sitame ladak local atum dopik nili balong ke thekere tum dopik la sonsi nili tum ladak local eme thanga munit si nili tum ladak ke nangji po bang si nili tum ka do we sitame nili tum mai por phapon iglo athe nili tum kiduk kisung ke boy do an sitame nili tum ahawar nili balong a leader satum alang li tum sinang chini choji athe ladak ang tan pen ke bang atum ke kupuson lo nona por ho nili tum aphan ladak nangi toji po bang ke la sining duk lo nili tum kar julong pen athe result ke pini pena bang bong ulai ko la si ulai le aprang nili chuning rilo Karbi Anglong Autonomous Council Dr. Tuliram Ronghang sar ke hai phan sitame nangli la so a news kar julong pen nili tum nili warara tum akari mate nili waratum akemang labang ke local atum han pipona sonte mate new face akimi young star atum ladak do piglang nili balong ta la si nili tum hin pen chuning ripade cream lo lalo nili tum hin pen ke amuka han si pineng puke pupe sitame Mongwerong pi aphan ke nilitum niliwarar ke nitum ke jakche la pen kroi kre la pen nilitum hin pen ke alang li phansi piwek nang ji amuka han si piwek ning pu alam ta pudam de muthote nilitum nilit
nili bahawara long kedo locality nili balong kaike kisung ke boy hu nang cerap dunwer mate mo e prang along sitame kisung ke boy pen do anilip along ke lang chariji nilip locality ni tum emetang nilip hawalong a candidate aphan madu phan le pi sitame alang li phan si nilitum ke ka do be nili wara sitame cerap dun po local candidate kali belong te cerap dun tekte we want local candidate we want local candidate Chugi Holapen, Sonjit Pro, Karbiang Long Life. Sok sang aminu ningkan pho aporpen ephong umaha rapati alongri piningan ningkan rong hangjang apam amlong alang roy akung minukur karkli kepachun. Sok sang aminu saikha kilong jiaphan ahai ka chuhang labang so se lake minu ke kurpu aselo. Bangso minu ke kur ase karkli pon lake pini penap awe apurun pen kalibinong. Ili karbi karbak khaya tumke inglong are saike claim lata isi khe ajutang taman. Ningkan asek saikati gipona sokimi choche aprang arna maphan elitum kapanong pilake hemang taraphan chipami isi thirklong aron ajutang binong. Lase ili karbi tumke saite ki ignang kok tirim taram chipami asonsi pilukhia phanta ahai chohang ignang kok. Sok sangamin ngaphan hirjume ke hang asonsi sirong jingnai kidukawe igdet nangji aphan cham e abor champring abor kilongji aphan pura umaha rapati along rialong ningkan pho porben ephong minu ke hang ase karkli phijo dopom labang so se aphan minu ke kurpu henlo adim lake rong hangjang apam umaha long riarlo amlong alang roi along ningkan pho pharman kachiki pon labang so mohor laki amlong rong hangjang apam along lokhi ke planga temo tengpen ingthum pon iksi kulenga roi tilong pen lasonsi tiron rong supo bang iglo kulenga lang roi along soka chili long det pen karbi karbak kereng ia che thelopu hala so kaya hutpen hok ik theblo bonta karbia khaya long non puta chiliar ek ke phranga baha minuki kurpu angdeng non pua obia kaya longta claim bom pensi bang bomlo tangte donatum sok sanga minu sai khak ke hang kosom pensi claim nang po Nasi pini minuki kur la karkli ko piju pensi pur borwa nangi nasi sok minu abor ke pini wan ya nilo nasi tum pini kurlo la pen minu wan long lo la pen minu ke wan ta mesen lo dak karkli jo piju pendang lo minu kan an sampai selo la si nitung ga angdeng mane la ke ningkan hopen isi e phoi ke claim la ke nitung umhara pati long ri si pini minu sakha aku ciron thupo minu wan em labang solam the ahok kangdu kardom ke claim ke nampen nangli aron lake karkli phejo aron ajutang pensi claim bom bonta eson ili tumang bong kachini nang jialam karbiatum konar adim lo kido ikcheng lapen lukhi karcho kumada sanghu atumlo ko hudil tum tebet aplikasi do itum hadapan bangsi klub lidang ekau klub lidang kapen si itum la so lukhi ko son sekatu na yuka sabai na yuko madukin nun teke kanceng la ke bia so si rong tai so sing ki sing ceng lo apen ke kilun ke kan lukhi katu ta ke klem tikang ke bia so si la huya kam klem tikang bana pasini tikang lo si piniat ni pen elitum ko pisi la so minu kur na kok ma minu cahang na kok ma la so bang so alam theke la puhilo bang ke satum ithan pombot ipiri dun bomlo la si lokhi ke kopi akur kopi ajon la ta kinnya ko dim ta khelo socheng koglok pen kopli wagdak am labang so long ri lake umaha along ri iglo labang so along ri helo pin pomara tumaphan boha ke chak along ri lo tangte donatum lokhi ke plang alunjir to along so por arjupon iksinan Iwe kati we so we kati dimro ke song sa yang su a yang a yo su la ra sen me nai lo si ne o ti chi lo po ne so ka bi a so ne lo cha we dam po pu cha nam chi pin to o po song sa ri cho nang bi da to
Tao pu song sa pore choban bidaso. News Report Rongbong Terang Karbi Anglong Live. Nili Bahavar Kidhe Kibiang Bongpen Seka Chelang Adim Pulote Chuki Hola Block Primary Health Center Ihum Anvedlo Bangso BPH Long Kedamtang Penangan Aporpen Staff Kaduria Putak Arjulong Si Pini KSA Hinpen Adimalong An Humridam Labangso Chuki Hola Block Primary Health Center Henlo Nili Bahavar Ratum Ningka Hilapen Kachiki Dam Aseka Chelang Ahemlo Bangso CBPHC along pensi nilibaha vararatum abangke kiso kiune ahut ajo phirlo sitame se kachilang dam nangji adimlo la purana habar kit hiang bongpen se kilang asai phumate doctor kadure ajok se kilang kapacitang un e lapen doctors nurse atum kido ke thaga boha mate quarters kido an sitame kahino era jok kido ke thak ka phire me asonsi dokoglo bangso puthak ahok pet alam thekilong ji aphanpura KSA Hinpen Pinyadi Malong An Kahomri Padodam Bangso Hut CBPHC along Kiklem Bom Dr. Tenzing Ingtipen Kithanpon Atengke Ladak Staff Atum Kido Aboha Abangke Kidamtang Pharo Krisir Kebra Trokebra Hinyaninkan Malom Kiki Mahem Amatsi RV Kilipen Danglok Tomon Chikli Kebang Hut Kidoji Aphan Kaphere Meme Anpinlo Kulami Bange Langa Gedo Head Kota Kota han 1960 lama kota yang sila ni gitu dah kiri meme. Temon lewang sita yok cikom ram. Cikli lewang sita yok cikom ram. Awe gindi athai dokti awe ta. An ke non isona bang. No nama Dr. Inuvera Joni Ajonarlo Rat ke Sokibana Hut Siksak Chetiti Ladak Arnisiang Bong Sekachilang Atumamen Kachathap Bang Flikep Hokep Societum Lapen Ajo Phirlo Kibang Atum Tadu Non kenang sotke Dr. Bangpli nang jilang puta Dr. Ingtia sang hopen thanpon thu Babang doktor dan lain lah. Regular doktor abang non bahini kita tema lada constituency nilip constituency si bangke itu lada hospital lang wa. Nasi inut bed bahini wa dega lada kemanis nang sungkul kita. Nasi extra staff non bahini bag regular doktor dok punya. Itu lada bang maintain listen ba. Non man kita bom ke bang on bang do staff. Non ke regular staff ni linu wa. Ngala 1 year bang inut do. Jela da mungkin silo te dam jini. CBPHC along Akisunga Puta Prabjin Pen Nilibara Dapat Matha Pondra Karbi Anglong Autonomous Council Kachariatum Kilang Ponji Lapen Staff Atu Kido Kethaga Boha Mate Quarter Bang Kasemar Ponvekji Aphanta KSA Hinpen Kachuningri Padopon Bangso Kahomri Damahut KSA Chukila Ro Amaipu Lumarson Inglengpen Japonsi Ari Sangho Lapen Nilip Press Club Atumpen Chirap Chitodun PSC adi malong na palit lo nasi itu ma doktor pen pachini lab lo ladaga kidu kisung pen kawi lang hai huya lama putak ini kabilo chari asong ben samme so dimlong pen itu ma chuning ridung gang tung lahan lo ladaga kisung quarter pustamme kawi lapen sigelang hai huya hormu samme tang so dimlong pen aku nangka upgrade P2G hai huye nilitum thak pen samme kabilo chari asong ben samme na pivek nang ji pu pen thi itu ma chuning ri Chiki Holapen Sonjit Crow Lapen Koilamati Pen Samson Iti Karbi Anglong Live Pini prime time abirta bangke lapan se kangton ilo domit hakme kardom